Kalau capek bukannya istirahat, malah cari makan keluar. Yips, itulah aku. Udah jelas capek-capek tadi di kedai, udah 1 harian di kedai. Tapi kalau namanya tuh urusan jalan-jalan, urusan cari makan, aku tuh nggak pernah namanya menolak ataupun katanya tuh namanya tuh nggak mau keluar. Aku tetap pilih itu keluar. Bagi kalau keluar tuh makan tuh sama anak-anakku ini, ada aja rasanya dimintanya. Tadi ada beli mie level, terus ada beli tadi tapoki, terus juga tadi ada beli pisang coklat, terus juga beli es teh manis, dan juga beli aku pokoknya semuanya tuh diborong lah kalau udah di tempat jajanan seperti ini. Kayak gini aja udah senang hati adek bang.